Zikuoneka kuti ndithu anthu amene anapita ku manda kumene kuti ndi ku opposition monga amene anayankhulira a secretary general a chipani cha Malawi Congress Party amene watu ndi a Richard Chimoto Banda. Mbuyomu ndithu anafotokoza maka kunazo kuti ku opposition ndi kumanda kumene kumakhala dzuwa limene limawamba anthu pena ndithu meto kusiya kugwira bwino ntchito. Ena mwa iwo ndithu amene ali kuzuwa kumeneku ndi a Ken Nsonda tikupeza kuti ambiri wasata bwino mkulu ameneyi. Pachatu amene ndi deputy spokesperson wa chipani cha Malawi Congress Party paja ndithu spokesperson ndi a Jesse Kabwera. Ndi mkulu ameneyi wayamba ndithu kuyankhula zake zoduka mutu angobwebweta zosadziwika bwinobwino tali ndimvere zimene akuyankhula mkulu ameneyi koma toka tipite ndi nkhani yathu. Nkhani yokuti I am the founding member wa DPP ena amagazo ndi mangonena tinali ku Zomba State House, panali Dr. Ken Zikhale Ng'oma, panali Salimu Bagas, panali Paul Maulidi, panali Samson Nsosa ndi ine Honorable Ken Nsonda. Era tachula tosefe tili moyo amene anachoka pakati pathu ndi founder wa chipani Professor Bingu Mutharika mzimu wopitira kuusa mtendere. Kumene timakambira nazo kuti Mutharika achoke mu UDF ndi ayambe chipani. Iwo enake Malemu Mutharika mafuna upanga revive chipani chawo chimene chinalipo kale. Nkhani yokuti ayambise chipani china inabwera ndi Ken Zikhale Ng'oma. Nkhani yokuti ayambise chipani china inabwera ndi Ken Zikhale Ng'oma. So we are actually discussing kuti achoka bwanji mu UDF anthu anena kuti ngosa yamika. Pamene kuti Bingu ali pampani pano ku UDF. We staged a coup kusanjika. Chifanta UDF tose timene ndi futi. Tinali ndi illegal futi. Timene ndi pistol illegal. Akulu ambiri mu UDF timene ndi futi zopanda makalata, zopanda malicense. So Ken Zikhale Ng'oma came up with the idea kuti kuli meeting ya cabinet kusanjika. Azika sachedwa anthu pageti. Mukagwira anthu ali ndi futi. Ndiye mukanene kuti anasunga futi kuti akape president. Meeting was being chaired by Abagiri. Bingu ali president. Ndiye inayambika kusecha na pageti kusanjika. Mwasoka naye Salimu kayana iwala bwanji kuti was part of the plot. Anatenga futi, anamugwira. Anayamba kugwida anali Malemu Harry Thompson. Kenako Salimu yamba kuveka mbiri agwira ana futi pasanjika. Ina yanga aso nanyamula anachita kunimbira Ken Zikhale Ng'oma ndili pa choice atsogo muli kuti ndandidusa choice paipo motenga kuti ali mbola bwerera nabwera wakasiya futi yanga ineyo ku Legends kumene kuna office yanga. That was enough kuti anthu amafuna kupha Bingu kuti Bingu achoke. Mose mina amayamba kuti sponte tipeze zina la chipani kuti chipani chikhala chani. Mena amati ya DPP yena ndamene amati joina china mai Joyce Banda yena akulu yena kumati joina koma ground yokuti ambe chipani cha DPP nalipo ineyo. Chimanga follow chija chili pa DPP ka 5 chija imene jayo anali maganizo a Ken Zikhale Ng'oma. Nsali ya DPP maiona ichi imene jayo it was a design ya Joyce Banda. Sali imene ja ina design ya Nabiwi. Joyce Banda nango chosa pa Nabiwi ndikulemba po DPP. Koma nkuta kubera second phase. First phase dapanga ndifa tsogo. Pa history ya Malawi simuzandilembapo. Pa history ya Malawi simuzalembapo kuti Paul Maulidi anali founding member. Simuzalembapo kuti Samson Nsosa anali founding member. Simuzalembapo kuti Salimu Bagazi anali founding member. Simuzalembapo kuti Ken Nsonda anali founding member. Chifukwa Malawi you are good at distorting history. Mena anthu amabwera kuti panopo tikufuna kuyamba chipani DPP kubwere Salu kubwere Chimanga kubwere chani inali second phase. First phase inali fema foot soldier. Nkona anthu amati nene political foot soldier. Chifukwa timayambisa zinthu ena zikagwira ndama zalo apo enawo. Ndiye muona amene alowawo zinthu zitagwira kale nkumona ngati mahero. Amwene Malawi muno malemekeza anthu kuti sana chitipo kalikosi ndamene amajereraso. Ife ni foot soldier amwene. Ife ni mafuti soldier timakapa ground. Mwafusa kwame. Palibe anthu aziwindi amene amaopedwa ngati mafuti soldiers. Chifukwa anthu ozipereka amakapa ground. They face the bullet. Akamabwera ma B52 bombers aja, akamabwera ma helicopter aja. Amakhala kuti upper ground mafuti soldiers they have already received the bullets.
ife ni mafuti soja soga pa ground ino mkongo nena zona abwera kuno abwera ku PP abwera kwa abwera ku DF yote abwera abwera ku DPP yatsogo ndofuna president ineyo chifo ndaona kuti malai muno ineyo president wachipani nditakuyendesa upresident wa dziko nditakuyendesa ziko chabwino tamumva ndithu mmene akubwatira mkulu amene kuti ndi Ken Nsunda ndiye mukamumvera munkhani imene akuti iyo ndithu ndi founding member wa chipani cha Democratic Progressive Party anapanga ndithu contribute kwambiri kuti chipani cha Democratic Progressive Party chikhale ndithu chikupezeka ndi akutchulamonso ndithu anthu angapo mmenemo achina Salim Bagasi amene Ken Zikhale Ng'oma achina Paul Maulidi ndi kagulu kawo ndithu komano mutati muonesese history ya makosana amene akuatchula mmenemo ndi anthu onena kuti ndithu sakhazikikaso ku chipani amati kulowa uku akaona zona kuti chipani chimene chatuka mboma ndi amakadumphira chipani chimene ndithu chikulamula nthawi imene onsewo amene akuatchula pamene papawa ambiri ndithu zochitika zawo nzofanana kuphatikizapo yeye Ken Nsunda ndi mmodzi ndithu mwa anthu osakhazikika kwambiri chifukwa chonena kuti akhala ndithu akuyenda kuchoka ku zipani zosiyanasiyana kuchoka ku UDF kuchoka kumeneko anapita ndithu ku DPP kuchoka ku DPP anapita ku PP kuchoka ku PP anapita ku DPP kuchoka ku DPP apa ndote ndi apana dumphira ndithu ku chipani chimene cha Malawi Congress Party komano potengera kuti ku chipani chimene cha Democratic Progressive Party padakali pano pa chimene ndithu chikulamula ndi ananyerera kumeneko amene wa Ken Nsunda ndi kagulu kawo mukuti khupya kuti ambiri utsata bwino kuti pa nthawi imene amapita ndithu convention ku chipani chimene cha DPP amene Ken Nsunda ndi anzake kunali ndithu achina Nicholas Dausi achina Griselda Jeffrey achina Mark Bodomani achina Kondwani Nankhumwa anthu amene ndithu amapusisana maka pamene ndithu amamupopa Kondwani Nankhumwa kuti ndithu agwese Peter Mutharika kumeneko kuti Nankhumwa akhale ndithu mtsogoleri wa chipani chimenechi cha DPP nkhani imene ambiri kukhupira kuti tikuitsatira bwino zinatenga ndithu kuti ku disciplinary committee ya kumeneko atamva matukutuku amene amachitira kumeneko makosana amene anapeza zoti anawathothola ndiye mukatsatira bwinobwino nkhani imene mayendera kumeneko ndithu Arthur Peter Mutharika ananena zotina kuti makosana amene asabwererenso ku chipani chimene cha DPP ndiye mukamamumva akubwatabwata papa ndi saini yonena kuti akulira ndithu pozindika kuti ali kudzuwa palibenso china chonse chimene angachite kumeneko ndiye kuti ndi apa akunena zona kuti ineyo ndine founding member wa chipani cha DPP ndiye nanga anakhala zona kuti anali founding member okhazikika kumeneko ku chipani cha DPP nchifukwa chani anachoka kumeneko chifukwa cha matukutuku kubweretsa chisokonezo chifukwa solo ku chipani chimene cha Malawi Congress Party kumwe ali pakadakali panopa pachati kuti ndi deputy spokesperson kumeneko ambiri ndithu amakhaso akuyankhula nkhani za mkulu amene kuti ni mmodzi mwa anthu amene aononga chipani chimene cha Malawi Congress Party chifukwa chani chifukwa chosayankhula bwino samayankhula bwino amenewa ndi apa kumapitiza kumafotokoza kuti akuti iwo ndithu akupanga plani yonoti azayimire ngati mtsogoleri wa dziko komano funso nkumati kuti amenewa ali ndi kuthekera kuti angapambane pa udindo wa mtsogoleri wa dziko ngati anakanika ndithu kupeza udindo wa phungu wa nyumba yamalamulo chifukwa chiyambireni mu history yawo sanakhalepo ndithu MP kwina kwake chifukwa pa nthawi imene anali ku chipani cha PP amene ndithu anazakayimirapo ku Rumpi uku ndi kumeneko anapeza zonoti sanapambaneso pa chisankho chimenecho atapita ku chipani chimene cha Malawi Congress Party kukayimira ndithu ngati phungu wa nyumba yamalamulo kuti ndithu akayimira chipani cha Malawi Congress Party ma primaries amenewo mkulu amene ndithu anapeza zoti anagwaso kumeneko anachita kupeza ndithu mavoti 80 eni ndi akamabwera ndithu kumayankhula zinthu zambiri apa nkhani yakulu ndoti anapsa mtima chifukwa kuzindikira zonoti ali ndithu kutali kwambiri sangathenso kudusa mpanda omwe ndithu Professor Arthur Peter Mutharika anatchinga kuti anthu amene anapanga libelo nthawi imeneyo asathe kubwerera ku chipani chimene cha Democratic Progressive Party kutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani imene pamene tikunazoti Ken Nsunda akukuwatoku makaposata ndithu kuti zuwa lamuwamba kwambiri ku opposition pamene akulubaluba kunazona kuti iye ndithu ndi founding member wa chipani cha Democratic Progressive Party ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokoza comment section koma tikamapereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu saiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 chikuti nkhani zambiri zikamachitika
ndi kuti zitha kupezani mosavuta.